Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu konutlarda kullanılan doğalgazın %24,6 oranında zam yapılacağını duyurdu. Bu artış 2 Temmuz 2025 tarihi itibariyle geçerli olacak. Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu konutlarda kullanılan doğalgaz tarifesine yapılan zamla ilgili detayları paylaştı. Kurumun açıklamasında doğalgaz toptan satış fiyatlarının bütçe hedefleri doğrultusunda güncellendiği ifade edildi. Boru hatları ile Petrol Taşıma AŞ tarafından ilan edilen yeni toptan satış fiyatlarına göre konut aboneleri için ortalama %24,6 oranında bir artış uygulanacak. Yeni tarifeler 2 Temmuz 2025 itibariyle yürürlüğe girecek.